Hallelujah. Amen. Ero shoge. Abia mwenzako. Tigana na ado. Wachana na watu. Ado ni alito. Watu ni wazito. That is the theme of this morning. Keu ni kiugo kia umuthi. Wachana watu. Tigana na ado. Watu ni wangumu. Ado ni alito. Mutugateri. Tigana na ado. Wachana na watu. Ado ni alito. Watu ni wazito. Tigana na ando. Tigana na ando. Haya ni alito. Tigana na ando. Tigana na ando. Tigana na ando. Haya ni alito. Tigana na ando. In the book of John. They know if you could Johanna. And I know that you have given me only 45 minutes. I'll be very brief, yes. My pastor. Go Janin. And thank you for the opportunity that God has given to me. And even the elders of this church. Thank you, Mono. Asante sana. Kwa kuniruhusu nije kwa nyumba ya Bwana. Na ninene neno. Na thank you Mheshimiwa Moya. Asante Mheshimiwa Moya. Thank you Jeff. Thank you Jeff. Thank you Mahida. Thank you Mahida. Na shirika aitwa Pefa. Shirika wote wa Pefa. Praise the Lord. Mwadhani yagoshwa. Na gaithikuma Pastor Hortensia. Niko na salamu kutoka kwa Pastor Hortensia. My wife was supposed to bring me to come along with me. Mutumia wako au mwakena ndiye. But she is also the one who is preaching to our church. Nona ya kanisa ile. The way I'm talking the word of God tonight. Uliakwali akiwa omuthi. Oguno nakera hujia kwa. Ndivyo taya na hubiri. Kwa hiyo nyumba yetu yote ni hidi hujia. Kwa hivyo nyumba yetu ni wa wachungaji. Hallelujah. Amen. And we are under the heavy anointing of the Holy Spirit. Na twerugurwa hakora ho mutheru. Na hapa sio mchezo. Na hati dhako. No mwaka modo mwa hone guku. Lazima kila mtu mmoja. Hallelujah. So in the book of John chapter 9. Dini wa ifukulia Yohana keda. No thoma iko wega. Thank you. Tomera kumagia kamuhari ka mbere. Ginya kamuhari ga kere. Joke toroge hanini. Tothie verse 6 to 11, verse 15 to 18. And 18 to 25. Tulikia na mwango wa 27. Okay, tutaendelea. Thank you Jesus. Okay, tutasoma ni Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka pili kwanza. Nige akehetoka nionire mundu watoire emutumumu kuma aciaro. Nao arutwo ake makimuria atiri, Rabbi, niuriku wehirie ni mundu uyu kana ni aciari ageciaro emutumumu. That is 1 and verse 2. Nake Jesu agĩgatia number 3. Twende number 3. Haya. Nake Jesu agicokia atiri, mundu uyu kana amuciarire gutire wehirie. Aciarirwo atarie o nigetha mawiko ma Ngai monithanio ni undu wake. Number 6. Arikia kuga uguo agitua matathi akiringia ndaka na matamacio. Akihaka mundu ucio ndaka eo maitho. Number 7. Agicoka akimwira thie ugethambe karia-ine ga Siloamu. Na rio ritwa riu riataurwo ni atiri gutumwo. Na agigithie agithamba agiuka akionaga. Number 9. Angi makiuga nowe, angi nao makiuga asakiwe. Na nitake we mwene akiuga nenie. Verse 10. Makikimuria atiri, ukihingũrirwo maitho atia? We mwene akiuga. Verse 11. Nake agicokia atiri, mundu uria witagwo Jesu ni aringirie ndaka ndoro ahaka maitho ajira ni ndoro ni matope aringirie ni aringirie ndaka kana ndoro ajira thie ugethambe Siloamu. Na ni ndagithie ndethamba ndahota kuona ndoka ngionaga. Thank you so much. Thie hau age number 18. Number 18. Na Ayahudi magikirega gwitikia uhoro wake ati oima mutumumu. Na ni acokete kuona ginya marikia gwita amuciari ginya marikia gwita amuciari ucio wacokete kuona, yani magita ciari ucio wacokete kuona. Makimoria atiri, yes, uyu niwe muru wanyu uria mugaga ati aciarirwo emutumumu. Ni ati ariu tondu ni ekuhota kuona. Verse 20. Nao aciari magicokia atiri, ni towe undu uyu mundu uyu nowe muru witu
na nitoe ne aciarirwo mũtumumu no kiria gitumite ahote kuona ithuĩ tutikumenya Number 25. na kĩũrĩa ũmũhingũrire maitho tũtimũĩ ithuĩ 24. mũtikĩmũrie we nĩ mũndũ mũgima nĩeyarĩrĩrie 22 makiuga ũguo aciari nĩ ũndũ nĩmetigagĩra 24 nao magĩgĩta mũndũ ũcio hingo ya kerĩ ũcio warĩ mũtumumu makĩmwĩra atĩrĩ goca Ngai ithuĩ nĩtũĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩhia nake agĩgĩcokia atĩrĩ korwo nĩ mwĩhia ndiũĩ njũĩ o ũndũ ũmwe niĩ njũĩ o rĩrĩ atĩ tondũ nyuma mũtumumu rĩu nĩ kuona ndĩrona njũĩ ũndũ ũmwe tu na njũĩ jambo moja tu atĩ nyuma mũtumumu nilikuwa kipofu no nĩndĩkĩtie kuona lakini ameona na ũcio ũngĩ ndikwĩra kũmenya mwambie mwenzako sitaki kujua ũrĩa nĩmekuga vile nataka niseme no ũndũ ũmwe njũĩ ni jambo moja najua atĩ niĩ ndarĩ mũtumumu nilikuwa kipofu no nĩ nguna rĩu lakini naona sasa na njambe nĩke ngwĩre na nikwambie mahinda marĩa Jesu Kristo aceraga wakati Yesu alitembea agathiĩ itũra rĩmwe akaenda mji mmoja na akiona njamba yarĩ ndumumu akampata kipofu kuma rĩrĩa yaciarirwo tangia kuzaliwa na maandĩko manjĩra atĩrĩrĩ maandiko imeniambia andũ arĩa metagwo disciples wale wanafunzi makĩũria Jesu wakamuuliza Yesu njamba ĩno rĩ huyu jamaa nĩ aciari ake mehĩtie ni wazazi walikosea kana wehĩtie ama ni yeye tondũ hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ kwa sababu zamani andũ a Mango rĩ watu wa Mango watuĩka nĩ mehia matũma marore Mango ilikuwa ni dhambi ilifanya wakoseke ndikĩria handũ haha lakini hapa Jesu akĩra arutwo ake Yesu akawaambia wanafunzi ti aciari ake mehĩtie sio wazazi walikosea ona tiwe wehĩtie hata sio yeye no maũndũ mangĩ rĩ lakini mambo mengine mokaga nĩgetha Ngai witũ inakuja ndio Mungu asifiwe maũndũ maingĩ rĩ mambo mengi marĩa ũrathiĩ through ile unapitia matiũkĩte haijakuja nĩ ũndũ wa coguo sababu ya nyanya nĩ ũndũ wa guka wanyu ama babu nĩ ũndũ wa aciari aku ama wazazi matiũkĩte nĩ mehia maku sio sababu ya dhambi maũndũ mangĩ mokaga ingine imekuja Ngai aringa kĩama Mungu afanye muujiza Ngai twagocwo Mungu asifiwe nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nikwambie na kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ kuna mtu ako hapa Ngai akũringia kĩama Mungu atafanyia muujiza mũthenya wa siku ya leo tondũ Ngai agũkũ kwa sababu ako hapa haleluya amen no ko waneuria ciũria labda wanajiuliza maswali no gecaria na unajitafuta no gathiĩ kwanyu na unaenda kwenu kwa mbere cianyu kwa wambia gwĩcaria unajitafuta na gwĩtuĩria na kujichunguza atĩ mbarĩ ya kĩrũrĩ ati akambũri cia gũthiĩ kũ uko wa nani atĩ nĩkĩo ũtangĩhona au usipona nĩkĩo ũtagĩa mwana usipata mtoto ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ nikwambie leo maũndũ mangĩ mambo ingine nĩ Ngai agocagwo ni Mungu asifiwe njamba ĩno rĩ huyu jamaa yaciarĩtwo ĩtekuona alizaliwa kipofu haleluya and he was an outcast na alikuwa amekataliwa ahana ta mũtumia wairaga thakame alikuwa kama mama aliyefuja mahinda damu macio marĩ ma tene marĩ moru wakati wa zamani ilikuwa baya na Jesu okire nĩ wa andũ acio marĩ arwaru na Yesu alikuja sababu ya hao wagonjwa okire nĩ wa ithuĩ na itumumu ili afungue macho arĩa Farisai wakati wa Farisai na Masadukayo na Masadukayo matangĩendia kũmona we thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai hawangetaka kuona kwa nyumba ya Mungu no kuona we rejected labda uwe umeachwa we family cianyu kwa familia yako nĩkĩo Jesu okire ndio Yesu alikuja you have got all the rights uko na rights zote to receive your healing kupokea uponyaji you have got all the rights uko na haki to yote receive your promotion kupokea you kuinuliwa have got all the rights uko na haki yote as long as you know your savior kama unajua Yesu kama wewe unajitambua ni nani ogoloniwe ndani ya nyumba ya Mungu ndani ya nyumba ya Ngai gũtirĩ mũndũ akũgiria hakuna mtu atazuia kũrĩa Ngai endaga ũgathiĩ Mungu anasema unaenda tondũ Ngai akũenda gũkũ sababu wako no hapa mũhaka ũthiĩ handũ lazima uende mahali haleluya amen nayo njamba yamenya ũguo lakini jamaa alijua hivyo Jesu akĩoya ndoro Yesu akachukua matope akĩmũtha gĩkũmba kĩa ũthiũ akampaka matope uso haleluya hey. o ta ũrĩa mahinda maya we kama vile wewe leo ũihũire ndoro umejaa matope andũ makwakĩte watu ndoro wamekupaka matope andũ makwakĩte mate maingĩ wamekutapa o mate ta ũguo wamwe aiga kama vile wamoja amesema andũ makwakĩte watu ndoro wamekupaka matope magakuaria kwanyu wanakunena itũra rĩanyu wĩna ndoro mji nyingĩ wetu uko na
matope. Wendo fati wikira hau renge. Wewe hutakaa pale tena. Yesu amwambia atiriri. Yesu akimwira, Rauthia ethambe. enda uoge. Thĩinĩ wa Karia Siloamu. Ulete Siloamu. Nayo njamba agĩtĩkĩra. Jamaa akakubali. Atĩ ndĩ na ndoro ũthiũ wakwa. Niko na matope kwa uso. Agĩtĩkĩra. Akakubali. Ũrĩa Jesu amwĩrire. Vile Yesu alimwambia. Njamba agĩthiĩ Siloamu. Akaenda Siloamu. Agĩthiĩ Siloamu. Akaenda Siloamu. Agĩthamba. Akaoga. Agĩũka akĩonaga. Akakuja akiona. Hallelujah. Amen. Akimenya atĩrĩrĩ. Akajua kwamba na niĩ mũrũaru. mimi ndio mgonjwa. Mimi nina ndoro. Na niko na matope. I must obey. Lazima nitii. The one who sent me to Siloamu. Aliyenituma Siloamu. The Bible says. Na Biblia inasema This gentleman. huyu jamaa He went to the Siloam. akaenda Siloamu. And he washed himself. Akaoga. And he came back seeing. Na akisoka akionaga. Na waramuonire. Walipomuona Agĩthiĩ Siloamu. akienda Siloamu. Ena matoro. Akiwa na matope. Makĩmũthekera. Wakamcheka. Makiuga njamba nĩ Wakasema, aritire. Njamba nĩ ahigũkire handũ. Akasema amepita Njamba mahali. ndĩreciria. Hawawazi. Ena matoro. Ako na matope Thĩinĩ wake. ndani yake. No nĩoĩ Lakini atĩrĩrĩ. anajua I have suffered along. nimeumia sana. Nĩthiĩte ngĩcoka mahinda maraihu. Nimeteseka sana. Nimeteseka sana. Nimejaribu Karomanzira. Gageria mrogi. Ameshindwa. Akaremo. Nimejaribu mitishamba. Gageria mitishamba. Ameshindwa. Akarema. Nimewekewa mikono. Gaigerewa moko. Na makibishop. Na makibishop. Na watumishi wote. Na wote. Haijawezekana. Na kukarema. Akajua huyu ni mwana wa Mungu. Akiwa ni mwana wa Ngai. Ananiambia niende. Ajirabie. Huko Siloamu. Kwa Siloamu. Na akakubali kwenda. Na ngagodhie. Maandiko yanasema ya kwamba. Andika uatirere. Alipokuwa narudi. Endelea sokaga. Alikuwa anaona. Neonaga. Anaangalia wanyama. Akarora nyamo. Anaangalia watu. Akarora ado. Anaangalia miti. Akarora mete. Anaona walembo. Akona ado adaka. Kwa sababu alikubali. Tonetikirire. Kutoa matope. Kuheria ndoro. Ndani ya mili yake. Na neno yake. Hallelujah. Hey. Na wado Nao watu ni arito. Ni wazito. Ano ni arito. Watu ni wazito. Makaigua wairu. Wakasikia wivu. Makaigua kiwaru. Wakasikia kiwaru. Hey. Makaigua oru. Wakasikia vibaya. Kayago ligia kiama. Mungu amefanya muujiza. Hey. Yes. Hey. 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 Adamaigua uneke. Watu wanasikia vibaya kwa nini? Kama hujia wega. Mhubiri amehubiri vizuri. Gaya muhenyo baje tena. Mungu amefanya. Makabia koriao. Wanaanza kuuliza. Modosio katu devil worshiper. Huyu mtu kwani ni devil worshiper? Lile mtu ataliage na gari. Wakati mchungaji alipata gari. Makabia koria shioria. Wakaanza kuuliza swali. Mtu ukatalie etoguka. Huyu anaitwa guka. Makaigua tena. Wanasikia shida. Wewe ni wete toguka kwanyu. Wewe umeitwa guka kwenu. Tigana mtu ukatalie ito. Wadana mchungaji wetu. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Gaya kuhe dhuti tena. Mungu akukubia suti kama hii. Makaigua kiwaru. Unasikia kiwaru. Doka agure atere. Nikwambie leo. Wewe keiro. Wewe ndio umefanyiwa. Sifu Mungu. Tigana ado. Wachana watu. Wewe keiro. Adoni arito. Watu ni wazito. Wewe uliando. Jitwike watu. Hallelujah. Vua watu. Wahika hika. Ukiolewa olewa. Wona kero. Ukisamehewa umesamehewa. Na mekwaria. Watanena. No tigana ado. Wachana wao. Jabero ni oyo tiriri. Jamaa alijua hivi. Ndiye dionaga. Mimi sikuona. Nuleke mwaji withia. Na unaniambia nini? Leke mwajira. Unaniambiaje? Davi ya magoro. Nilienda miguu. Nina gari yakwa. Niko na gari yangu. Mwajira atia. Unaniambiaje? Haya. Bale yaole. Uko wao. Yakinyire haure. Ikifika pale udini. Bale ya Jefule. Bale ya Jeff. Yakinyire hauate. Ilifika aje hivi. Melaga ni Yesu. Waambie ni Yesu. Neka Yosio. Ni Mungu yule. Oke hata weka maodo. Anatenda mambo. Bale ya modo atageta kuweka. Ile mtu hawezi. Tigana ado. Wachana watu. Wahika. Ukiolewa. Wahika kuleta matiko hika. Wanasema umeolewa mahali baya. Kai, araiki kwa ngania. Aliolewa na ngani? Ni awe modhuri osio nama. Anajua yule jamani mbaya. Ne kiobani. Ati ni kiobani. Gai. Araiki mtumi osio. Alioa huyo. Niwe nyina ole. Anajua mama yake. Ni pere. Akona mdomo papa. Tigaga na ado. Wachana watu. Wewe hika kuhiki. Wewe olewa huko umeolewa. Todo wewe yasisa na hikire. Kwa sababu sisi zako si aliolewa. Wewe wanata modhuri. Umepata bwana. Tukarigio ni modo. Usisikie watu. Nekiamo weke yago ekeye. Kuna jambo Mungu amekufanyia. Jaba kemenya tere. Jamaa akajua hivi.
ona ndigoro tambo ucio etagwatia hata sitaki kujua anaitwa namna gani. Nagitwo Jesu Nasikia anaitwa Yesu. none njoi atiriri Lakini najua hivi. anjiriria atiriri Aliniambia hivi. niĩ thiĩ Siloamu Enda Siloamu. na ndathiĩ Siloamu Na nikaenda Siloamu. ndethamba maitho Nikaoga macho. na ndironaga Na sikuona. rĩu nĩndĩrambia kuona. Sasa nimeanza Oh kuona. my goodness. Hey. Hallelujah. Haleluya. Na Mafarisai, Na Wafarisai. the Pharisees, Na Farisi. the Sadducees, Na Sadducees. the Pharisees, Na Sadducees. the Sadducees Sadducees. makĩmũũria atĩrĩrĩ, Wakamuuliza, ewe mũndũ rĩ, wewe mtu nowe tũroĩ ni wewe tulijua kana nĩ ũngĩ ama ni mwingine? mahinda marĩa Ngai agwĩkĩra rĩ Wakati Mungu amekutendea nĩ gũcenjio cenjagia unabadilishwa. ũrĩa ũrahana atigu megũkuona Vile ulikaa unabadilika. ũgĩcoka kuma Siloamu rĩ Ukiambiwa enda wĩ Siloamu, mũndũ ũngĩ wa mwanya wewe ni mtu mwingine. makĩambia kuga anga nĩwe Wakaanza kusema ni yeye, anga tiwe sio yeye, anga nĩwe ni yeye, anga tiwe sio yeye. Ngai nĩagũkũrathima Mungu atakubariki. atumia gĩcagi kĩanyu rĩ Wamama wa kijiji yako makoria atĩrĩrĩ waseme mũtumia ũcio rĩ yule mama nowe ni yeye, anga tiwe sio yeye, anga nĩwe ni yeye, anga tiwe sio yeye, anga nĩwe ni yeye. Ngai arathima mũndũ rĩ Mungu anatakasa mtu, akamwoya kĩndaya anamuinua ararĩ mũceke gatunguha akiwa mwembamba ananenepa, nguo ĩmwe akaheo nguo ingĩ anaanza kuinua na kupewa nguo Hallelujah. nyingine. Amen. na akamũhe riri Na mwerũ kumpea utukufu mpya. arathia kamũcũndũ Alikuwa na akaheo mtoto ambunjata ya mũtumia mũtuatĩri anafaa kama ya mchungaji na riri mwerũ na utukufu na mpya nguo njerũ na nguo mpya. andũ a Ngeca moka gũkũ Watu wa Ngeca wakuja hapa magambia kuga ũyũ nĩ mũtuatĩri na mũtumia wake wanaweza kuuliza huyu ni mchungaji na mke anga wake. tiwe Ni yeye, anga nĩwe sio yeye, anga tiwe ni yeye, anga nĩwe sio yeye. tondũ harĩa Siloamu rĩ Sababu pale Siloamu nĩho maũndũ mambo maracenjerio inabadilika. Siloamu rĩ Siloamu nĩho maũndũ maracenjerio mambo inabadilishiwa. tũthiĩ Siloamu. Enda Siloamu. Hallelujah. Amen. Oya mbĩgĩga rĩu oya mbĩgĩga Chukua ciaku mizigo yako yote. tũthiĩ Siloamu. Twende Siloamu. Atumia a Pefa Wamama wa Pefa, nĩ mothiĩ Siloamu. utaenda Siloamu. Rĩu ti Seattle nĩ Siloamu. Sio Seattle, ni Tondũ Siloamu. harĩa Siloamu rĩ Siloamu hena gũthambio ndoro kuna kuoshwa matope, hena gũthambio kũng'ũrĩkio kuna kuoshwa hena aibu, kĩnyũri kĩrathenga. kuna aibu inaondolewa, Hallelujah. kuna dhihaka hena zinaondolewa, kũmenwo hata kuchukiwa kũrathenga kunaondolewa, hena matharau marathengio madharau inaondolewa harĩa Siloamu. pale Siloamu, hena kwarwo nguo cia magigi unaondolewa nguo harĩa chafu Siloamu. pale Siloamu, nayo ũkĩambata na ukipanda Tabernacle manager utapanda kama manager. makoragia Wanauliza mũndũ ũcio nĩwe mũndũ huyo ũcio mtu ni yule yule wa Kaduma awakaduma wa Kombore ya Kĩonywe wa bare ya Kionywe, nĩwe ũcio ni yule, nĩwe ũcio ni huyo Siloamu. Siloamu. Hallelujah. Amen. Mamu wa makĩũrio Mama wao akaulizwa, rĩu rĩ ũyũ nĩ mwana wanyu sasa huyu ni mwana wanu? na tondũ nĩmaretige nĩ mwana wao rĩ Sababu wanaogopa kusema ni wao, makiuga mũndũ ũcio he is of age na wakasema atene mugima. ndũkanetĩkĩre mũndũ ũngĩ aruta wĩira waku Usikubali mwingine akutolea ushuhuda, ruta wĩira waku we toa mwenyewe ushuhuda wako mwenyewe, ũrĩa Ngai vile agwĩkĩire Mungu amekutendea. nĩ kũmũigua twamũiguaga Tulimsikia atĩ hĩndĩ ya Elija ũrĩa ekaga kwamba wakati wa Elija na hĩndĩ ya Danieli ũrĩa na ekaga wakati wa Danieli. tũtitũragia wĩira wa Danieli Hatuna ushuhuda wa Danieli. tuga Sasa ũrĩa Ngai atwĩkĩire. tutatenda kama vile Ũrĩa Ngai ametutendea, anjekeire. vile Mungu amenitendea. Hallelujah. Hey, mawĩra ma Danieli tigaramo ushuhuda wa Danieli na wacha ma Elisha na na Elisha magũkua ko na kufa rĩu kwingi. nĩ Ngai wa kĩgathe Sema Mungu wa nĩ Kigathe, Ngai wa pasta witũ Mungu wa pasa Ngai wetu, wa nyina wa Nyakero Mungu wa mama Nyakero, ũcio nĩwe tũkwaria. huyo ndio tunanena. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hey, Hey! hey, Ngai nĩ mwega Mungu ni mwema, atĩ wĩ muoyo ati wewe uko uhai. rĩrĩa wabatiĩ gũthira rĩ Wakati ilifaa uishe noguo Ngai arokire ndio Mungu alikuja. rĩrĩa maũthekereire rĩ Wakati walikucheka, nake Ngai no Mungu ni nani? aragũtwara Siloamu. Akakupeleka Siloamu. Njamba ĩno Huyu jamaa ĩkĩragũkirio eh, he was ikakosa he kunyamazishwa, refused to be intimidated akakosa kunyamazishwa. akiuga no mũnjĩre maũndũ maingĩ mũno Ati mnaweza niambia mengi, no korwo nĩ mwĩhia mũndũ ũcio lakini kama ni mwenye dhambi, no nĩ ndiratambũra wĩhia wake mimi sitabui makosa yake. ndironaga Mimi sikuona, rĩu nĩ ndĩrona sasa naona. ndienda school fees Ngai araya school Sikuwa na school fees, sasa amenipea.
Mwana wako atulete nyumba. Mtoto wangu aliishi kwa nyumba. Mungu akampea kazi. Unaniambia nini? Mungenisaidia. Simulikuwepo. Mutirare kuo. Hawa jamaa walikuwepo. Simbe mare kuo. Masadukayo walikuwepo. Asadukao mare kuo. Mafarisayo walikuwepo. Ona Farisai mare kuo. Hawakumsaidia. Matia mutaidirie. Sasa wakati Yesu anaingia, hede Yesu aikirira ri, wanaanza kununa. Makaji ya kugamba. Wacha nikwambie rafiki yangu. Ekengwira murata. Wakati Mungu atatembea kwako. Kayesera kwako. Siku ya leo. Omothe. Wataanza kununa. Makaji ya kunegena. Kwa sababu kile Mungu anapeana. Hakuna binadamu hata mmoja anaweza kupeana. Angekuhe. Hallelujah. Amen. Tigana tu. Wachana watu. Ni wazito. Hey. Jesus sees the potential in you. Jesus arona hinyore within waku. Where other people sees you are useless. Ele ake marona hatire wira. Jehovah God sees the potential in you. Ke yarona hotio within waku. Na wewe jaba we. You are the hero. Wewe hodhagia we. Wewe ni shujaa. Okay, tategedagedage. Okay, hodhia unajifanya gedegedege. Atakegunyu. Atikigunyu. Kiambara. Kigunyu kiambara. We. Mututu wa tho. We. Wewe wafata wewe ni magani. Wewe ni wa maana. Na gainyokete na Mungu amekuja leo. Ngeda akuonie milimo yako. Akuponye magonjwa. Akuhigura maitho. Akufungue macho. Na yoke abata. Na wewe ukipanda. Ukitoka Siloamu. Makoragia noshi. Wanauliza nani huyo? Hallelujah. Amen. Kuna wakati mimi mwenyewe siku na kitu. Kwehide itale kanyamu. Nilikuwa natembea na miguu na slippers. Daziaga na slipa. Na nikapata viatu vingine inaliganisha. Gigana irato ingesia kuliganithia. Na kasuti kalikuwa kamoja peke yake. Na gabuti kamwe takiara. Hallelujah. Hey. Na hakuna hata mwanamke agenikubali. Na gotire mu madamu ajetekerire. Twarioru. Tulikuwa wachafu wa Kayagioka. Mungu akaja. Hallelujah. Hey. Kayasomokana. Mungu akikuja. Akasejia Mungu. Anabadilisha mtu. Hey, hallelujah. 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 Gayoka. Mungu akija. Kage mugoda. Unapata shamba. Gayoka. Mungu akikuja. Kage na gari. Unapata gari. Gayoka. Mungu akikuja. Kage na ciana. Unapata watoto. Hallelujah. Amen. Kiheo kijaga yehenaga. Kile kipawa Mungu upeana. Ni uholoki wa watu wote na tani. Ni wokovu wa milele. Na mukimenya no twali ho wake. Na ukijua tunanena juu ya nani? Mega yao seje imera. Ni Mungu akubadilisha majira. Hallelujah. Amen. Talo mungu na ukoni wale kilo yotuko. Leo unaweza kuwa unalia usiku. Na leo wasino wa kinya. Lakini asubuhi ikija. Mega minado hiyo. Ni shangwe na furaha. Hallelujah. Amen. No kori ya thirikari. Labda unakula kadhirikari. Na githeri. Ohoaini. Kila jioni. Mungu achapo anakuja. Hallelujah. Amen. Wako nako luge sabasi omove. Kwako unaweza kula chapati leo. Na nyama itaradhira. Na nyama isiyoisha. Tone harega yoka. Kuna Mungu hukuja. Na akariga siama. Na kufanya miujiza. Hallelujah. Amen. Wehodhagia neke. Goria mwehodhagia neke. Ihimwe hodhagia neke. Na neguo muliando wako. Adwamea mwebere wamama mpo matubia mwekuo. Hallelujah. Atubia mwekuo. Mama mko mwela yedeke munajibu. Yep. Naga nyamwedete. Mungu awapenda. Jabena kegwire jamani kwambie ogo he mundu uheaga hinya. Kama kuna mtu ananipea nguvu, the blind person ni huyu. Yesu leo ile doro. Wakati Yesu alimuona na akimuhaka ovyo na akampaka matope, ando aige monaga thura njuru. Wengine waliona sura baya. Hede yothe uragaya thini wa struggles. Wakati wote unapitia changamoto, ando monaga thura njuru. Watu wanaona sura mbaya. No mukohaki doro. Lakini mtu akupaka matope, nowe ninge eguka. Yeye ndiye atakuja. Akwira we thambe. Akwambia oga. Na guthambie. Na ukuoshe. Hallelujah. Amen. Oga Yesu waguraririe mundu ucio ri. Yule Mungu alifanya yule mtu mmoja. Oga yuko musaniki amuhonie. Ndiye Mungu atamponya. My brother. My brother. Oga Yesu rakuguraririe. Yule Mungu alikukwarusha. Atakuponya tena. Oga Yesu rakuguraririe. Yule Mungu alikukwarusha. Oga Yesu. Yule Mungu niegogweka wega. Atakutenda mema. Mutule wa Job. Maisha ya Job. Maliko majeraga. Biblia inaniambia. Maligerio ma Job. Mwisho wa Job ilikuwa mzuri. Alipewa wasichana warembo.
Ezia wengine, na kumaria the obiru na tangu dunia iumbwe otiria ile tumaria daka hakukuwa na warembo wengine ile tu ajobu kama wa Yobu. Akapewa ngamia, akapewa utajiri mkuu. God is going to do wonders. Mungu anatenda maajabu. Gayosio Yule Mungu, Gayosio wako akamododo. Mungu anakupaka matope. Nowe nige kwa dhiwe na Yeye ndasiro. atakwambia enda Siloamu. Hallelujah. Amen. Kai Yesu Une mwega atwende peo nioimire iguru alukaguku niaresironiando unaniandedirio peakiura wotodu wadie nawe nadenda mudo tohero meya ouria werina agamuyokya nadakete mudo umweteketia toamutreidagia ohigosituna liakumure pedogo iwe nyamatogagia koroidesia mutangiriwa namurezi nawe okiria magana weakamahe tezona liakure pedogo muno wenyamatogagia koroidesia mutangiriwa namurezi nawe ati okiria magana weakamijuwe twekai ajesu tene adoanadime no adoake dinale umune moyo diamwedana onanike mwakwa kakamotiga. Thank you, Jesus.